Haluu, tamassi Sisimiuniit nutaarsiassat kingumut aallartipput, isiginnaarluarisi ippassarlu sapaassuarnerani aamma pilluaritsi. Maani illoqarfimmi naartuersittartut amerligaluttuinnarput, naartuersittartullu inunngortartuniit amerlanerusarlutik. Tamannalu ernummatigineqarpoq. Jakobine Lennert 27-nik ukioqarpoq, marloriarlunilu naartuersinnikuulluni. Naartuersinnera siulleq 2004-mi efterskolernermini pivoq. Naartuersinninnut peqqutaavoq ukiukikkama. Taava aappassaanik 2009-mi mianersugaalliornikkut nammineq illersuuteqannginnitsigut pisumik. Taavalu tassani aalajangeqqallunga uanga ilinniaqqaarniarlunga meerartaaqqissallunga. Jakobinep naartulernini naartuersittariaqarninilu eqqaamalluarpai. Anaanaga sianerfigisussanngorpara. Qiarujussuarlunga oqarnissara saperlugu. Taava sianerama sivitsoreersoq qiarujussuariarlunga ilinniartitsisumut sianertikkaminga. Taava anaanaga kalerrinniarlugu qiangaarama oqarneq ajulerlunga. Nalunagu naveersittussaallunga taamaallaat. Taava kalerrikkakku tupappunga akissutaanut. Aa, taavami. Ila illit suniaravit nammineq illit. Aali aappassaanik eqqartoqqaarparput taamanikkut angutaatigisaralu. Qanoq piniarnerluta. Naapeqqammeratta aamma tulluussorinnginnakku peertinnikuuara. Jakobine massakkut ilinniartitsisuuvoq ernertaarnikuullunilu. Naartuersinnikuuninili utersaarfigisarpai. Ullut ilaanni takkuttarpoq. Ingammik soralussakka ilagigaangakkit takkuteriataartarpoq ilaanni. Aa, massakkut pingasuusussaagaluarput. Kisianni massakkut inissisimanera eqqarsaatigalugu, eqqarsaatigileraangakku qujaannartarpunga taamaaliorsimagama. Kisianni soorunami misigissutsitigut attuerujussuartarput ullut ilaanni. Sisimiuni arnat naartuersittartut amerligaluttuinnarput. Ukioq manna, tassa novembarip tungaanut, naartuersittut 82-iupput, inunngortullu 79-iullutik. Naartuersittartullu inunngortartuniit amerlanerunerat ajuusaarutigineqarpoq. Det er skuffende, og det er unødvendigt på mange, altså i mange situationer, fordi Pakatsinarpoq, amerlanerpaanilu avaqqunneqarsinnaagaluarluni, uangalu isinniit soqutigisaaneruallaarluni. Naartunaveersaatimmi akeqanngillat ajornanngitsumillu periaannaallutik. Nunarput tamaat isigalugu naartuersittarneq annertuumik ajornartorsiutaavoq. Ukiumummi aningaasat 8 million koruunit naartuersittarnermut atorneqartarput. Agguaqatigiissillugulu naartuersittarneq ataaseq 10.000 koruuninik akeqarpoq. Det er en dyr affære, og man kunne måske godt Akisoorujussuuvoq. Aningaasallu allamut atorluarneqarsinnaagaluarput naartunaveersaatit uku akeqanngitsut atorluaraluaraanni. Isumaqarpunga kisitsisit arlaatigut eqeersaataasariaqalersut. Naartuersittartoqarporli aamma peqquteqavissumik naartuersittariaqartartunik. Soorunami ilaanni paasinartarput soorlu ajornartorsiuteqaraangamik uge 12-inngortinnagu uagut aqqutigaluta naartuersittoqartarpoq ila pilersaarutaagaluartut kisianni nangaalersimallutik imaluunniit ajornartorsiuteqarlutik, ajornartorsiuteqqaavillutik massakkut naleqqutinngitsut naartunissaat. Taava eqqartorluarlutigu innersuuttarparput ajunnginnerunnginnersoq peersitsigunik. Taamaammat taanna arpaatigut iluaqaaq fri aborteqarnera ila, aborti atorsinnaagipput soorunami imaanngitsoq killeqanngimmat aamma atussavagut kisianni aatsaat qinigassittarpagut aamma meeqqat sumiginnagaasut ila ikilisarniarutsigit, angerlarsimaffiit toqqissisimasut atussagutsigit aallaqqaammilli ajunngitsumik iliorutta pitsaanerpaarpaajuvoq. Selvfølgelig sker der uheld, og det kan jo ske for alle og enhver. Soorunami mianersugaalliortoqartarpoq, kisianni tamanna utoqqatsissutaasariaqanngilaq. Naartorusunngikkaannimi naartunaveersaatit atornissaat ajornanngitsuararsuuvoq. Soqutigisaanerunnanngilarli soorunami. Naartuersittartullu arlallit naartuersittarneq aqqutissatut ajornanngitsutut aamma isigivallaarpaat. Det er, som om det ikke betyder noget. Altså, man Soorluli soqutaavallaanngitsoq. Qujanartumillu naartuersinnerit amerlanerit ajunngitsumik inerneqartarput. Kingunerlutsitsisoqarsinnaaneralu ilisimagaluarlugu soorlu tamanna innuttaasut akornanni soqutigineqarpallaanngitsoq. Jakobine isumaqarpoq arnarpassuit asanninneq nuannarineqarnissarlu atoqatigiinnikkut aamma ujartortaraat, taamaattumillu mianersugaalliorsinnaasarlutik. Imminullu tatiginerulernikkut ineriartornikkullu imminut paarinerusinnaaneq anguneqarsinnaavoq. Taamaattumillu piumanngisamik naartulersoortarnerit aamma pinaveersaartinneqassagaluarput. Ullutsinni atugaavallaaleqqagami atoqatigiinneq isaasalerlugu pinnguarnertut inisseqqagami. Una meerartaarniarluta ilaa atoqatigiittarpugut, soorunami aamma saniatigut atorsinnaavarput, kisianni illersuuteqarnissaq taanna pingaarutilerujussuuvoq. Naartulernissamut illersuutit soorlu usuuppuui, sooq pingaartinneqarneq ajornersut uku arnat marluk iluamik akissutissaqartinngilaat. Naluara soorpiaq taanna inuit arnarpassuit soorunami aamma aappaasoq ilaa pisooqataasarpoq usuupput atunngippassuk. Imaluunniit eqqaatitanngikkuni p-pillimik eqqaamaviup iisinissaa. Ila ikioqatigiinngikkunik soorunami arlaatigut meeqqisarlutillu immaqa puigortarpaat ilaasa. De her tekniske tider, jamen så Ullutsinni teknikkigissaqaagut, taamaattumik illersuutissat puigortarneri arlaatigut utoqqatsissutaasinnaanngilaq. Soorlu p-pillitoraanni mobiileq ullut tamaasa sianertartunngortinneqarsinnaavoq. Ikiortigineqarsinnaasut tamarmik pigaagut. Taamaattumik naluara sooq ajornartorsiutaaqinersoq. Naartuersittarnerlu pinaveersaartinniarneqaraluaqaaq. Altså, jeg synes i forvejen, vi gør et rigtig stort arbejde. Isumaga malillugu paasititsiniaanigut eqqarsaatigalugit suliagut annertugaluarput. Nassuerutigissavaralu inuit amerlanerit iluamik paasitinnissaannut qanoq annerusumik iliorsinnaanerluta nalornissutigilaaratsigu. Tassami nalunngilara peqqissaasut tamassuminnga annertuumik aamma suliaqartut. Assersuutigalugu ippassaq peqqissaasut 9. klassinut pulaarput paasititsiniaallutik naartunaveersaatinillu nassarlutik. Kisianni aamma soorunami inersimasunga arnat ilaa arlaatigut tikittariaqarpagut sooq naartunaveersaateqannginnersut. Soorunami aperisarpagut pilersaarutaava naartuneriit, ilaa pilersaarutaavallaanngilaq ilaa. Soorlu pilersaarusiornissaq taanna aamma pingaarami ilaqutaqassat taamatut meerartaassagaanni. Ajornanngitsumik akeqanngitsumillu naartuersittarnerup periarfissaanera naartuersittorpassuaqartarneranut aamma peqqutaasinnaavoq. Akeqartinneqalernissaali Sisimiuni naartuersittunik naartusunillu sullissisut orniginartinngilaat. Altså, det er fristende. Eqqarsaat pileritsannarpoq. Kisianni isumaqarpunga akeqaleraluarpalluunniit piffissaq ungasinnerusoq isigalugu iluarsiissutaanavianngitsoq. Isumaqarpunga ajornartorsiut perorsaanermiittoq akisussaassuseqannginnermilu. Taakkulu immaqa samminerugaanni naartuersittartut ikilisinnaagaluarput. Aappaatigut aamma eqqortuussagatsigit, arnat ajornartorsiuteqarasut qaavatigut akilertitsissagutsigu aborti immaqa taanna aqqutissaavallaarunanngilaq. Immaqa arlaatigut naluara paarinerusinnaaneraat annikitsumik akiliillutik naluippara ilaa. Suna tamarmi akeqannginnami taava taamaakkami immaqa taamaattussanartut isigisarpaat ilaa. Inuusuttuniit utoqqasaanut naartuersittarput, tassa ukioqatigiiaanngillat. Ajornartorsiullu annikillisinneqassappat inuit ataasiakkaat akisussaaffimmik tigusisariaqartut Ivalukkut unngallu innersuussutigaat. Angajoqqaat soorunami meeqqatik aamma nukappiaraatitik ilaa inuusuttunngortut ilaa niviarsiarannaanngillat, immaqa arlaatigut aperisarlugit atoqateqartarnersut, atortoqarnersut, immaqa piumaffigilaartarlugit, niviarsiaraq aaqqanngitsoorsimappat aaqqarpit qanga kingullermi atortoqarpit soorlu, nalinginnaasumik aperisarlugu meeraq angerlarsimaffimmi suli angerlarsimappat angajoqqaaminnga najugaqarpat. Så jeg kun opfordre kvinderne til at tage ansvar. Arnat kaammattorusuppakka inuunerminni akisussaaffimmik tiguseqqullugit naartulerusunngikkaannilu naartunaveersaateqartassasut, tamannami ajornanngilaq. Jakobinalu isumaqataalluarpoq. Peqqinnissaqarfikkut tassami pisuutikkusunngilakka uagut nammineerluta aalajangeriaannaagatsigu. Akeqanngillat, suliaat naammareerput peqqinnissaqarfimmi akeqanngerujussuartut. Tassa akisussaaffik inunnik ataasiakkaaniippoq. Suu. Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani misissuinerit allat takutippaat naartusut marluugaangata aappaa naartuersittartoq. Isikkamik arsaattartut nukappissat U18-it Nunatsinni pissartanngorniullutik illup iluani unammisaqattaarnerat Sisimiuni ingerlanneqaqqammerpoq naammassilluarneqarlunilu, naak unammiartoqataasussat ilaat sila pissutigalugu apuutinngitsooraluartut. Isikkami arsaattartut nukappissat inuusuttut U18-it unammisaqattaarnerat novembarip 20-ani aallartimmat pilersaarutini allassimagaluarpoq iligiiaat qulit puljanut marlunnut agguataarsimallutik peqataassasut. Uggornaraluaqisumik Kangaatsiarmiut Ippernaat 53 aammalu Narsarmiut N85 taakku tikinngitsoorput silami patsiseqartumik. Uggornaqaarlu inuusuit suli ikannerusut unammisinneqarsinnaanerigalugit taamaalillutik qatanngiinnartuulaarami. Peqataasussalli amerlanerit tikissimalereermata unammisaqattaarneri aallartisinneqarput. Nuumminngaanniit peqataapput B67 aamma IT-79. Maniitsuminngaanniit Kaassassuk. Aasianninngaanniit T41. Ilulissaninngaanniit peqataapput I-69 aamma Nagdlunguaq. Kiisalu Sisimiuninngaanniit peqataapput SAK aamma S68. S68-ilu unammersuarnermi aaqqissuisuuvoq. Iligiiaat quliusussaagaluarlutik taamaalillutik ikinnerulaaginnarlutik unammisaqattaarput pilersaarutinik allanngortiterilaartoqartariaqarluni. Soorunalimi kalluaavoq sisamanngormat tikittut aallaavigalugit nutaamik holdia mødeqartariaqarsimavugut, taassumalu kingunerisaanik aamma makitsinerit nutaat ingerlattariaqarsimapput, tassami puljip aappaani normu 4-aasussaanikuugaluarput Narsarmiut normu 5-iullutillu Ippernaat 53. Kisianni makitsereernerup kingorna silap aallaaviganik nutaamik nalilersuisoqarsimavoq, taavalu pulje 1-imi normu 5-inngornissaat kikkut tassani makitsissutaaginnarsimalluni. Unammisaqattaarnissaq ammaanersiorneqarmat qangaanerulaartoq arsaattartuusimasuni marlunnik ukioq mannali toqukkut qimagussimasuni eqqaaniaalluni minutsimi ataatsimi nipaallisimatitsisoqaqqaarpoq. Qeqqata Kommuniata borgmesteria Hermann Berthelsen unammersuarnernik ammaasinneqarpoq. Tamassi unammilluarisi, tamassilu maaniinnissinni nuannisarluarisi, timersortartulullu tamassi aamma pissuserissaarisi. Taamalu oqaaseqarlunga unammersuarneq ammarpara, tamassi tikilluaritsi. Unammeqataasussat ilaat peqataanngikkaluartut unammisaqattaartitsineq ingerlalluarmat aaqqissuisuniit iluarisimaarneqarpoq. Kingumut qivialaassagaanni isumaqarpunga aaqqissuussineq ajunngilluinnartumik aaqqissuisut tungaaniit naammassineqartoq. U18-ini peqataasut ilarpassui aappaagu inersimasunut nooreersimasussaapput, taamaammallu U18-ini naggataarlutik. Uku inuusuit tassaapput aappaagu nunarput sinnerlugu Issittormiut unammiuaarnerani Arctic Winter Gamesimi taaneqartartumi immaqa arlalippassuit unammeqataasussaassapput. Inuusuillu makku arsallaqqissorsuummata isumalluarfigineqarput. Ujamminut pingaarnermut unammisut assorsuaq pitsaapput aamma sukalapput, aammalumi taassuma kingunerisaani soorunalimi annernerit arlalilaannguit pipput, kisianni ataatsimut isigissagaanni isumaqarpunga pitsaalluinnartumik arsartoqartoq. Iligiiaat arfineq-pingasut unammisaqattaareersullu finalemi, tassa kuultiinnanniunnermi naapipput Maniitsuminngaanneersut Kaassassuk, Sisimiuninngaanneersullu SAK, tamarmik Qeqqata Kommunianinngaanneersut. Taakkua unamminerat pissanganarnerpaanngikkaluarpoq, taamaakkaluartorli målerpaalussuit isertinneqarput. U18-it futsalerneranni pissartanngorniuttuupput Qeqqata Kommunianeersut Maniitsuminngaanniit Kaassassuk, Sisimiuninngaanniillu SAK. Arsaatilernissaat sioqqullugu ileqquusoq malillugu inuiattut erinarsoq atorneqarpoq, erinarsoqatigiinneersoq Bodil Johansen erinarsortoralugu. Unammisaqattaarnerit ingerlaneranni SAK Kaassassullu naapereersimapput. SAK-lu målinik arlalinnik ajugaareersimalluni. Pissartanngorniummatalu naatsorsuutigineqapajaareersimagunarpoq SAK ajugaassasoq. Kaassassummiulli aallaqqaataaniilli sukataalereerput målillu qanillattortarlugit. Tamarmik sukataaramik tupinnanngitsumik ilaatigut sakkortuuliortoqartarpoq. Annerfiusarlunilu. SAK aamma aallaqqaataaniit målinut qanillattullattaavoq. Saassussinerit ilaanni SAK isertitseriarmat Kaassassuup målimiittuata arsaq sukkavallaanngikkaluartoq måliminut isertittoorpaa. Minutsillu arfineq-marluk ingerlareersullu SAK ataaseraarpoq. Illuatungaani Kaassassummiut isertitseriarnissaminnut suli periarfissarsiortarput. SAK illuatungaani taamatulli periarfissarsiortuarami minutsit 11 ingerlareersullu aappassaanik isertitsivoq. Siuaramik sukataaraluttuinnarput isertitseriarnerisali ilaanni Kaassassuup målimiittuata arsaq isertinngitsoorpaa. Minutsit 12 ingerlareersullu SAK isertitseqqippoq pingasoraarlunilu. Tamarmik sukataaramik imminnut arsaaqattaaterujuulertarput periarfissarsiortarlutillu. Immikkoortup siulliup naanissaanut minutsit tallimaannanngulersut SAK sisamaraarluni isertitseqqippoq. Minutsit sisamaajunnaartullu SAK tallimaraarluni isertitseqqippoq. Kaassassuk suli isertitaqanngitsoq. Kaassassummiulli suli tunniutiinnanngillat immikkoortullu siulliup naanissaanut minutsit marluujunnaartullu ataaseraarput. Immikkoortoq siulleq naammassimmat SAK tallimaraarpoq Kaassassuk ataaseraartoq. Immikkoortup aappaani tamarmik suli sukataartuarsinnarput naak SAK siuaqqagaluarluni. Unamminerat pissanganarnerpaanngikkaluartoq arsap ingerlassinnaaneranut tunioraassinnaanermullu tamarmik takutitsilluartarput. Sukataarnerup piliaanik ajutuutallannerit aqqusaagassaasaarput qujanartumilli ajornerusumik kinguneqaratik. SAK-p arsartui isertitseqqikkusullutik suli sukataartuarsinnarput immikkoortullu aappaani minutsit arfinillit ingerlareersullu arfinileraarlutik isertitseqqipput. Kaassassummiut tunioraalluartaraluarlutik akeqqaminnit arsaarneqallattaasarput isertitsivigineqangajattarlutillu. Namminnerli ilaatigut iluatsitsingajattarput. Arsarli taamaalluni qilaamut aportinneqarpoq. Paasinngilarput arrassimanersoq isimmittartikatassimanersorluunniit, qullersuarmulli unippoq nakkaqqiganilu. Kaassassuk akiuulluartaraluartoq SAK ilaatigut pisassaajunnaartutut ittarpoq. Kaassassummiullu isertitsinissartik periarfissarsiorfigiuartaraluarpaat. SAK-miulli sukataartuarsinnarput minutsillu 11 ingerlareersut arfineq-marlussaa isertitsipput. Isertitseqqinnissamut periarfissarseqqittaraluarput, Kaassassummiulli målimiittuat ilaanni qaangeruminaattarpoq. Kaassassummiut suli isertitserusukkamik målit qanillattullattaasaraluarpaat. Taamaallutillumi iluatsippaat marloraarlutillu akeqqatik arfineq-marloraaqqasut. SAK aamma suli sukataarpoq, asoornissamullu minutsit sisamaajunnaartullu saassussinertik iluatsippaat arfineq-pingasoraarlutillu. SAK isertitseqqinnissaminut periarfissarsingajaaveqqittaraluarpoq. Kaassassummiulli målimiittuat suli akiuulluataavippoq. SAK-p arsartui suli isertitserusussimagamik asoornissamut minutsit marluinnanngortut iluatseqqippaat taamalu qulingiluaraarlutik. Kaassassummiut angummassinnaanngikkaluarlutik isertitseqqinnissamut tunniutiinnanngillat. Piffissaq naammat SAK taamaalilluni qulingiluaraarluni ajugaavoq pissartanngorlunilu Kaassassuk marloraartoq. Nummer tre-nngorniunnermi, tassa bronzenanniunnermi naapipput Ilulissarmiut Nagdlunguaq Nuummiullu B-67. Taakkua unamminerat pissanganarneruvoq naligiinneruppummi. Immikkoortullu aappaa takusaqarfigissavarput. Nuumminngaanneersut B-67 tungujortunik kiatillit Ilulissaneersullu Nagdlunguaq qorsunnik kiatillit immikkoortup aappaa aallartimmat tamarmik marloraarlutik isertitsereersimapput. Unamminerullu sinnerani naligiikanneralutik tamarmik tamaviaarput. B-67-ermiut arlaleriaralutik isertitsinissamut periarfissarsiortaraluarput ilaatigullumi iluatsingajattarlugu. Ilulissarmiulli akiuulluataaqigamik aamma saassussinissamut periarfissarsaraluarput. Minutsit 11-it ingerlareersut B-67-ermiut saassussipput Marco Leibhardt isertitsisoralugu. Kinguninnguatigut Ilulissarmiut saassussinialissallutik arsartuisa ilaat B-67-ermiumut aporami seeqqumigu ajutoorpoq. Takuneqarsinnaasutut annernarunaqisumik. Ajoraluartumik arsartoq taanna peqqissaaviliaanneqartariaqarami ambulancemit aaneqarpoq. B-67-ermiut saassussisarnerminni iluatsitseqqingajaavittaraluarput. Ilulissarmiulli aamma iluatsingajaavittaraluarpaat. Uanili B-67-ip målimiittuata isertinngitsoorpaa. Aporaattarnerit suli pillattaagamik Ilulissarmiut ilaat ajoqusitalappoq, qujanartumilli ajornerusimannginnami makeqqippoq. Asoornissamut minutsit marluiunnaartullu Ilulissarmiut arsaq iluatsippaat sukkasuumillu saassussillutik. Iserteriagaalu B-67-ermiut ilaata unitseriaraluarlugu nammineq isertittoorpaa. Taamalu naligiilerput tamarmik pingasoraarlutik. Sukataarnersuaqalerporlu. Asoornissamut minutsip affaajunnaartorlu B-67 sinaaniit aallartitsivoq. Arsarluartortaasalu ilaata Marco Leibhardtip Ilulissarmiut akulloqquariarlugit arsaq isertippaa. Taamaalillunilu B-67 nummer tre-nngorpoq bronzennallunilu. Qanoq misigisimavit bronzenannermut pissutaallutit? Nuannerpoq. Ajorsarusunngeriarama sukataarama tassa iluaqutaasorujuuvoq. B-67-ermiut finalimut angusimasinnaagunaraluarput, arsarluartortaami semifinalimi ilaanngitsoorsimapput, Marcolu arsarluartortaasa ilagaat, soorlu bronzenanniunnermi takuneqarsinnaasoq. Isersimaqqaartartullu marluk aappaluttuligaanikuugatta imaassinnaavoq ilaasimasuugut finalernerugaluartugut, naluara. Kisianni holdeq sakkortugaluarpoq. Peqataasulli ilarpassui arsallaqqissuusut Marco isumaqarpoq. Arrappassut teknikkinik ikattorujuupput unammiuminaappasittut. Pikkoreqaat assut. Taakkuuppullu unnuk manna takutissinnaasagut. Ataasinngorneq naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.